Ruḥen yiwwas kra n ṭṭelba seg Igawawen ad ẓren yemma Xliǧa tukrift, di lxelwa i tettili dinna ddaw Temguṭ. Leḥḥun deg ubrid heddren. Yenna-yasen yiwen: "Amek almi nekkni neɣra, ad nruḥ ad d-nẓur taderwict ur neɣri lḥerf di leɛmer-is?" Yenna-yasen wayeḍ: "Ala k-qqaren tesɛa sin iqelwacen, d akniwen, d widen i s-d-iqqaren acu ara yeḍrun." Wis tlata yenna-yasen: "Dɣa ad tt-njerreb, ad nẓer ma d tidet, mi newweḍ ad as-nini ad tezlu yiwen deg-sen, ad iban acu ara d-tini." Yemma Xliǧa-agi di lbaṭina tesla-yasen-id. Wwḍen, ufan-tt ɣer tessit teẓẓad, ur d-terfid ara akk s wallen-is ɣur-sen. Inṭeq yiwen yenna-yas: "A yemma Xliǧa tukrift, nusa-d ɣur-m si lebɛid, nekkni Igawawen, i wakken ad kem-nẓur. Kemmini ala teẓẓadeḍ, ur d-telhiḍ ara akk yid-neɣ." Terra-yasen-id: "Ttxil-wet a syadi lɛulam, awit abrid imi tessnem. Ǧǧet Ṛebbi di lecɣal-is, ad yeg i s-yesteḥsen. Netta d aḥnin d ṛṛaḥim, lḥila yexzen yessen." Inṭeq ṭṭaleb yerra-yas-id: "A yemma Xliǧa tukrift, aql-aɣ nusa-d akk ɣur-m, xas ḥesbeɣ seg warraw-im, akniwen ad tezluḍ yiwen." Terra-yas-id: "A Ṛebbi efk-d ameččim, deg igenni deg iɛellawen, ad tregleḍ tizi Kwilal d-iṭṭilin s Igawawen, tamusni-nsen d aɣilif, lemḥibba-nsen d asawen, ma tewwim-d azal n sin, ɛeddit ad tezlum yiwen."